muszę ja go złapać, tego orła. Kai! A, cicho! Słyszy państwo, jak jest zły? Chodź. A teraz na mnie. Wow! Na mnie, tu jestem. No chodź. Pięknie. No ku mnie. Hop. Tak. Już go mam. To jest to, co jest mniej więcej ciężkie, złapać tego orła, aby on spokojnie został sobie na ręce, bo on jest teraz bardzo zły, adrenalina w nim jest, upolował, a tak szybko już go zabieram. On normalnie to jest orzeł, z którym naprawdę poluje zające, tu z tym orłem, a on już wie, że upolował, a teraz nic nie dostanie. Tak, dostaniesz, nie bój. Kapturek, aby on był spokojny, aby nic nie złapał, bo on naprawdę potrafi polować, a pokażę państwu, teraz państwo sobie może popatrzeć, niż kolega przyjdzie, jak ten orzeł ma grube nogi, palce u nóg, a duży dziób. Naprawdę to jest killer, który potrafi polować o prędkości 250 km za godzinę. Jest to samiec, a tu się mnie pytali, jak poznamy, że to jest samiec albo samica. U ptaków drapieżnych jest to bardzo łatwo, bo ptaki drapieżne, u samce są o 1/3 aż połowinę mniejsze jak samica. A teraz kolega mój popróbuje pokazać drezurę sokoła białozora. A uwaga, te baloniki do dołu, aby on się nie żląkł, a chyba i przyleci, bo tu co wypuszczamy sokołów odlatują. Tu ten ptak, jest to samiec, nie jest tak biały, nie jest tak drogi. Jego cena tylko 2000 eur. Samica może kosztować 30 000 eur. Tu te ptaki, jak są bardzo białe, są to samice, są bardzo cenione. Tak, teraz chcę państwo pomyśleć, dlaczego on tam tak stoi, a trzymie tego ptaka. Dlatego, już odleciał. Zapomniał mu powiedzieć, ale żeby przyleciał z powrotem ten ptak. To jest ten jedyny problem, nie? Tak widzimy, jeśli z powrotem przyleci, bo to jest naprawdę bardzo ciężkie, tu w tym małym przestrzeniu latać takie sokoły. A już następny atak! Wow! Te ptaki potrafią polować o prędkości 390 km w godzinie. A jest tu, na drugiej stronie za wami, bardzo ciężkie, gadam, bardzo ciężkie jest tu latać. Ta termika jest tu taka, że ptaki odlatają nad wodę, ale nie chcą tu z powrotem wracać. A teraz następny atak. A już gołębie odlatują sobie. Wiedzą dlaczego, nie? Ale normalnie, nie chcę państwo pomyśleć, tu ten ptak drapieżny nie jest ustawiony do tego, aby on polował do gołębi. On jest ustawiony, wierzyć mu do góry. A teraz atak następny.